Ini lagi badai di Padang ini. Anginnya kencang. Ini kembali melanjutkan perjalanan Sibolga Gunung Sitoli. Tadi pagi kita sampai Sibolga jam 5 pas. Sekarang penumpang yang ke Gunung Sitoli ramai kali. Ini dia ramai. Sampai tidak dapat diranjang lagi. Kapal yang berangkat ada 2 besar-besar. Semoga perjalanan malam ini Tuhan berkati. Di sana mo Eri. Beka. Nyalapin yung pindan na eh. Nah, kan dia nak.